Perkenalkan, nama saya Syarif Satria Aji, NPM 1806010043 dari Program Studi Pendidikan Keperawatan Universitas Muhammadiyah Magelang. Pada kesempatan kali ini, saya akan mempraktekkan bagaimana cara nafas dalam dan butuh efektif. Perkenalkan, saya Perawat Satria. Saya berjaga pada sore hari ini. Apakah benar dan Bapak Adit? Iya, benar. Baik Pak, tujuan saya kemari yaitu untuk melatih Bapak cara nafas dalam dan butuh efektif. Nanti prosedurnya Bapak bisa mengikut saya ya Pak. Apakah Bapak bersedia? Iya, bersedia. Baik Pak, sebelumnya saya akan cuci tangan terlebih dahulu. Baik Pak, saya mulai ya Pak. Apakah Bapak sudah nyaman posisinya? Belum ya Pak. Saya ganti ya Pak. Baik. Saya nyaman Pak. Sudah. Apakah Bapak bisa tahan nafas Pak? Nafas dalam. Coba ya Pak. Dalam nafas. Keluarkan. Tarik nafas lagi. Keluarkan. Tarik nafas. Tahan ya Pak. Lalu keluarkan sambil tutupan. Bisa ya Pak. Bagaimana Pak rasanya setelah melakukan latihan? Oke Pak. Baik Pak, sebelum saya meninggalkan, sekitar selama jam lagi saya akan kembali untuk mengukur tensi Bapak. Baik Pak, saya akan mendoakan Bapak ya Pak, semoga cepat sembuh tolong diamini. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbana nasi hadirin ba'asa isfi anta syafi la shifa'a ila shifa'uka shifa'na yu'adil salam. Baik Pak, saya pamit dulu ya Pak. Assalamualaikum. Toast to the ones that we lost on the way, 'cause the drinks bring back all the memories.